Quoi ? Vous vous arrêtez au songe d'une femme. De si faibles sujets troublent cette grande âme. Et ce cœur, tant de fois dans la guerre éprouvé, s'alarme d'un péril qu'une femme a rêvé. Je sais ce qu'est un songe et le peu de croyance qu'un homme doit donner à son extravagance qui, d'un amas confus des vapeurs de la nuit, forme de vains objets que le réveil détruit. Mais vous ne savez pas ce que c'est qu'une femme. Vous ignorez quels droits elle a sur toute l'âme quand, après un long temps qu'elle a su nous charmer, les flambeaux de l'hymen viennent de s'allumer. Pauline, sans raison, dans la douleur plongée, craint et croit déjà voir ma mort. Qu'elle a songé. Elle oppose ses pleurs au dessin que je fais et tâche à m'empêcher de sortir du palais. Je méprise sa crainte et je cède à ses larmes. Elle me fait pitié sans me donner d'alarme. Et mon cœur, attendri, sans être intimidé, n'ose déplaire aux yeux dont il est possédé. L'occasion, Néar, qu'est-elle si pressante qu'il faille être insensible au soupir d'une amante? Par un peu de remise, épargnons son ennui pour faire en plein repos ce qu'il trouble aujourd'hui. Avez-vous cependant une pleine assurance d'avoir assez de vie ou de persévérance? Et Dieu, qui tient votre âme et vos jours dans sa main, promet-il à vos vœux de le pouvoir demain? Il est toujours tout juste et tout bon, mais sa grâce ne descend pas toujours avec même efficace. Après certains moments que perdent nos longueurs, elle quitte ses traits qui pénètrent les cœurs. Le nôtre s'endurcit, la repousse, l'égare. Le bras qui la versait en devient plus avare. Et cette sainte ardeur qui doit porter au bien tombe plus rarement ou ne perd plus rien. Celle qui vous pressait de courir au baptême, languissante déjà, cesse d'être la même. Et pour quelques soupirs qu'on vous a fait ouïr, sa flamme se dissipe et va s'évanouir. Vous me connaissez mal. La même ardeur me brûle. Et le désir s'accroît quand les faits se reculent. Ces pleurs que je regarde avec un œil d'époux me laissent dans le cœur aussi chrétien que vous. Mais pour en recevoir le sacré caractère qui lave nos forfaits dans une eau salutaire, qui, purgeant notre âme et dessillant nos yeux, nous rend le premier droit que nous avions aux cieux, bien que je le préfère aux grandeurs d'un empire, comme le bien suprême et le seul où j'aspire. Je crois, pour satisfaire un juste et saint amour, pouvoir un peu remettre et différer d'un jour. Ainsi, du genre humain, l'ennemi nous abuse. Ce qu'il ne peut de force, il l'entreprend de ruse. Jaloux des bons desseins qu'il tâche d'ébranler, quand il ne peut les rompre, il pousse à reculer. D'obstacle sur obstacle, il va briser le vôtre. Aujourd'hui, par des pleurs, chaque jour, par quelque autre. Et ce songe rempli de noires visions n'est que le coup d'essai de ses illusions. Il met tout en usage, et prière, et menace. Il attaque toujours, et jamais ne se lasse. Il croit pouvoir enfin ce qu'encore il n'a pu, et que ce qu'on diffère est à demi rompu. Rompez ses premiers coups, laissez pleurer Pauline. Dieu ne veut point d'un cœur où le monde domine, qui regarde en arrière et douteuse en son choix, lorsque sa voix l'appelle, écoute une autre voix. Mais pour se donner à lui, faut-il n'aimer personne? Nous pouvons tout aimer. Il le souffre, il leur donne. Mais à vous dire tout, ce Seigneur des Seigneurs veut le premier amour et les premiers honneurs.
comme rien n'est égal à sa grandeur suprême. Il faut ne rien aimer qu'après lui, qu'en lui-même, négliger pour lui plaire, et femme, et biens, et rang, exposer pour sa gloire et verser tout son sang. Mais que vous êtes loin de cette ardeur parfaite qui vous est nécessaire et que je vous souhaite. Je ne puis vous parler que les larmes aux yeux, Polyeucte. Aujourd'hui qu'on nous hait en tout lieu, qu'on croit servir l'État quand on nous persécute, qu'au plus âpre tourment un chrétien est en butte, comment pourrez-vous surmonter les douleurs si vous ne savez pas résister à des pleurs? Vous ne m'étonnez point. La pitié qui me blesse sied bien le plus grand cœur et n'a point de faiblesse. Sur mes pareils, Néarque, un bel œil est bien fort. Tel craint de le fâcher qui ne craint pas la mort. Et s'il faut affronter les plus cruels supplices, y trouver des appâts, enfermer des lices, votre Dieu, que je n'ose encore nommer le mien, m'en donnera la force en me faisant chrétien. Hâtez-vous donc de l'aide. Oui, j'y cours, cher Néarque. Je brûle d'emporter la glorieuse marque. Mais Pauline s'afflige et ne peut consentir, tant ce songe la trouble à me laisser sortir. Votre retour pour elle en aura plus de charme. Dans une heure au plus tard, vous essuierez ses larmes. Et l'heure de vous revoir lui semblera plus doux, plus elle aura pleuré pour un si cher époux. Allons ! On nous attend. Elle revient. Fuyez ! Je ne puis ! Il le faut ! Fuyez un ennemi qui sait votre défaut, qui le trouve aisément, qui blesse par la vue, et dont le coup mortel vous plaît quand il vous tue. Fuyons, puisqu'il le faut. Adieu, Pauline. Adieu. Dans une heure ou plus tard, je reviens en ce lieu. Quel sujet si pressant à sortir vous convie ? Y va-t-il de l'honneur ? Y va-t-il de la vie ? Il y va de bien plus. Quel est donc ce secret ? Vous le saurez un jour. Je vous quitte à regret, mais enfin, il le faut. Vous m'aimez ? Je vous aime. Le ciel m'en soit témoin, 100 fois plus que moi-même. Mais... Mais mon déplaisir ne vous peut émouvoir. Vous avez des secrets que je ne puis savoir quelle preuve d'amour. Au nom de l'Hyménée, donnez à mes soupirs cette seule journée. Un songe vous fait peur. Ces présages sont vains, je le sais, mais enfin, je vous aime et je crains. Ne craignez rien de mal pour une heure d'absence. Adieu. Vos pleurs sur moi prennent trop de puissance. Je sens déjà mon cœur prêt à se révolter, et ce n'est qu'en fuyant que j'ai pu résister. Va. Néglige mes pleurs. Sur les esprits des hommes, voilà ce qui nous reste. Et l'ordinaire est fait de l'amour qu'on nous offre et des vœux qu'on nous fait. Tant qu'ils ne sont qu'amants, nous sommes souveraines et jusqu'à la conquête, ils nous traitent de reines, mais après l'Hyménée, ils sont rois à leur tour. Polyeucte, pour vous ne manque point d'amour. S'il ne vous traite ici d'entière confidence, s'il part malgré vos pleurs, c'est un trait de prudence. Sans vous en affliger, présumez avec moi. Il est plus à propos qu'il vous cache pourquoi.
Assurez-vous sur lui qu'il en a juste cause. Il est bon qu'un mari nous cache quelque chose. Qu'il soit quelquefois libre et ne s'abaisse pas à nous rendre toujours compte de tous ses pas. On a tous deux qu'un cœur qui sans même traverse, mais ce cœur a pourtant ses fonctions diverses. Et la loi de l'hymen qui vous tient assemblée n'ordonne pas qu'il tremble alors que vous tremblez. Ce qui fait vos frayeurs ne peut le mettre en peine, il est arménien et vous êtes romaine. Et vous pouvez savoir que nos deux nations n'ont pas sur ce sujet mêmes impressions. Un songe en notre esprit passe pour ridicule. Il ne nous laisse espoir, ni crainte, ni scrupule. Mais il passe dans Rome avec autorité pour fidèle au miroir de la fatalité. Quelque peu de crédit que chez vous il obtienne. Je crois que ta frayeur égalerait la mienne si de telles horreurs t'avaient frappé l'esprit. Si je t'en avais fait seulement le récit. À raconter ces mots souvent pour les soulage. Écoute. Mais il faut te dire davantage. Et que, pour mieux comprendre un si triste discours, tu saches ma faiblesse. Et mes autres amours. Dans Rome, où je naquis, ce malheureux visage d'un chevalier romain captiva le courage. Il s'appelait Sévère. Excuse les soupirs qu'arrache encore un nom trop cher à mes désirs. Et celui qui, naguère, aux dépens de sa vie, sauva des ennemis votre empereur Déci, qui leur tira mourant la victoire des mains et fit tourner le sort des Perses aux Romains. Lui, qu'entre tant de morts immolées à son maître, on ne put rencontrer, ou du moins reconnaître, à qui Déci enfin pour des exploits si beaux fit si pompeusement dresser de vingt tombeaux. Hélas, c'était lui belle. Et jamais notre Rome n'a produit plus grand cœur, ni vu plus honnête homme. Puisque tu le connais, je ne t'en dirai rien. Je l'aimais, Stratonis. Il le méritait bien, mais que sert le mérite ou manque la fortune? L'un était grand en lui, l'autre faible et commune, trop invincible obstacle, et dont trop rarement triomphe auprès d'un père, un vertueux amant. La belle occasion d'une rare constance? Dis plutôt d'une indigne et folle résistance. Quelque fruit qu'une fille en puisse recueillir, ce n'est une vertu que pour qui veut faillir. Parmi ce grand amour que j'avais pour Sévère, j'attendais un époux de la main de mon père, toujours prête à le prendre. Et jamais ma raison n'avoua de mes yeux l'aimable trahison. Il possédait mon cœur, mes désirs, ma pensée. Je ne lui cachais point combien j'étais blessée, nous soupirions ensemble. Et pleurions nos malheurs, mais au lieu d'espérance, il n'avait que des pleurs. Et malgré des soupirs si doux, si favorables, mon père et mon devoir étaient inexorables. Enfin, je quittai Rome, et ce parfait amant poursuivre ici mon père en son gouvernement, et lui, désespéré, s'en alla dans l'armée chercher d'un beau trépas l'illustre renommée. Le reste, tu le sais, mon abord en ces lieux me fit voir Polyeucte et je plus à ses yeux. Et comme il est ici le chef de la noblesse, mon père fut ravi qu'il me prît pour maîtresse. Et par son alliance, il se crut assuré d'être plus redoutable et plus considéré. Il approuva sa flamme. Et conclut l'hyménée, et moi, comme à son lit, je me vis destinée, je donnais par devoir à son affection tout ce que l'autre avait par inclination. Si tu peux en douter, juge-le par la crainte
dont en ce triste jour tu me vois là ma teinte. Elle le fait assez voir à quel point vous l'aimez, mais quel songe après tout tient vos sens alarmés. Je l'ai vu cette nuit. Ce malheureux sévère. La vengeance à la main, l'œil ardent de colère. Il n'était point couvert de ces tristes lambeaux qu'une ombre désolée emporte des tombeaux. Il n'était point percé de ces coups pleins de gloire qui, retranchant sa vie, assurent sa mémoire. Il semblait triomphant. Et tel que sur son char, victorieux dans Rome, entre notre César. Après un peu d'effroi que m'a donné sa vue, porte à qui tu voudras la faveur qui m'est due, ingrate, m'a-t-il dit. Et ce jour expiré, pleure à loisir l'époux que tu m'as préféré. À ces mots, j'ai frémi. Mon âme s'est troublée. Ensuite, des chrétiens, une impie assemblée, pour avancer l'effet de ce discours fatal, a jeté Polyeucte aux pieds de son rival. Soudain, à son secours, j'ai réclamé mon père. Hélas, c'est de tout point ce qui me désespère. J'ai vu mon père même, un poignard à la main, entrer le bras levé pour lui percer le sein. Là, ma douleur trop forte a brouillé ces images. Le sang de Polyeucte a satisfait leur rage. Je ne sais ni comment ni quand ils l'ont tué. Je sais qu'à sa mort, tous ont contribué. Voilà quel est mon songe. Il est vrai qu'il est triste, mais il faut que votre âme à ses frayeurs résiste. La vision de soi peut faire quelque horreur, mais non pas vous donner une juste terreur. Pouvez-vous craindre un mort? Pouvez-vous craindre un père qui chérit votre époux, que votre époux révère, et dont le juste choix vous a donné à lui, pour s'en faire en ces lieux infernes et sur appui? Il m'en a dit autant. Et rit de mes alarmes. Mais je crains des chrétiens, les complots et les charmes, et que sur mon époux, leur troupeau ramassé, une venge tant de sang que mon père a versé. Leur secte est insensée, impie et sacrilège, et dans son sacrifice use de sortilège. Mais sa fureur ne va qu'à briser nos autels. Elle en invoque aux dieux et non pas aux mortels. Quelque sévérité que sur eux on déploie, ils souffrent sans murmure et meurent avec joie. Et depuis qu'on les traite en criminels d'État, on ne peut les charger d'aucun assassinat. Ma fille! Et toi, mon père, viens! Que ton songe en d'étranges frayeurs ainsi que toi me plonge. Que j'en crains les effets qui semblent s'approcher. Quelle subite alarme ainsi vous peut toucher? Sévère n'est point mort. Quel mal vous fait sa vie? Il est le favori de l'empereur Décie. Après l'avoir sauvé des mains des ennemis, l'espoir d'un si haut rang lui devenait permis. Le destin, au grand cœur si souvent mal propice, se résout quelquefois à leur faire justice. Il vient ici lui-même. Il vient? Tu le vas voir. C'en est trop! Mais comment le pouvez-vous savoir? Albin l'a rencontré dans la proche campagne. Un gros de courtisans en foule l'accompagne et montra c'est quel est son rang et son crédit. Mais Albin, redis-lui ce que Zéchant t'ont dit. Vous savez que Sévère a sauvé l'empereur de la captivité comme du déshonneur, et que ce même jour, succombant sous le nombre, vous savez quel hommage on rendit à son ombre après qu'entre les morts on ne le put trouver. Le roi de Perse aussi l'avait fait enlever. Il en fit prendre soin, la cure en fut secrète. Et comme au bout d'un mois sa santé fut parfaite, ce héros s'en revint de la Perse vivant, et devant le Sénat reparut triomphant. L'empereur qui lui montre une amour infinie, après ce grand succès, l'envoie en Arménie. Il vient en apporter la nouvelle en ces lieux, et par un sacrifice, en rendre hommage aux dieux. Ah, ciel, en quel état ma fortune est réduite! Voilà ce que j'ai su d'un homme de sa suite, et j'ai couru, Seigneur, pour vous y disposer. «
Ah, sans doute, ma fille, il vient pour t'épouser. L'ordre d'un sacrifice est pour lui peu de chose. C'est un prétexte faux dont l'amour est la cause. Cela pourrait bien être, il m'aimait chèrement. Que ne permettra-t-il à son ressentiment? Et jusqu'à quel point ne porte sa vengeance une juste colère avec tant de puissance? Il nous perdra, ma fille. Il est trop généreux. Tu veux flatter en vain un père malheureux? Il nous perdra, ma fille. Ah! Regret qui me tue de n'avoir pas aimé la vertu toute nue. Ah, Pauline, en effet, tu m'as trop obéi. Ton courage était bon, ton devoir l'a trahi. Que ta rébellion m'eût été favorable, qu'elle m'eût garanti d'un état déplorable. Si quelque espoir me reste, il n'est plus aujourd'hui qu'en l'absolu pouvoir qu'il te donnait sur lui. Ménage en ma faveur l'amour qui le possède et d'où provient mon mal. Fais sortir le remède. Moi, que je revois un si puissant vainqueur et m'expose à des yeux qui me percent le cœur. Mon père, je suis femme et je sais ma faiblesse. Je sens déjà mon cœur qui pour lui s'intéresse et poussera sans doute. En dépit de ma foi, quelques soupirs indignes, et de vous et de moi, je ne le verrai point. Rassure un peu ton âme. Il est toujours aimable, et je suis toujours femme. Dans le pouvoir sur moi que ses regards ont eu, je n'ose m'assurer de toute ma vertu, je ne le verrai point. Il faut le voir, ma fille. Ou tu trahis ton père et toute ta famille. À moi d'obéir, puisque vous commandez. Mais voyez les périls où vous me hasardez. Ta vertu m'est connue. Elle vaincra, sans doute. Ce n'est pas le succès que mon âme redoute. Je crains ce dur combat. Et ces troubles puissants que fait déjà chez moi la révolte des sens. Mais puisqu'il faut combattre un ennemi que j'aime, souffrez que je me puisse armer contre moi-même et qu'un peu de loisir me prépare à le voir. Jusqu'au devant des murs, je vais le recevoir. Rappelle cependant tes forces étonnées et songe qu'en tes mains tu tiens nos destinées. Oui, je vais de nouveau dompter mes sentiments pour servir de victime à vos commandements. Pourrais-je voir Pauline et rendre à ses beaux yeux l'hommage souverain que l'on va rendre aux dieux? Je ne t'ai point scellé que c'est ce qui m'amène et le reste est un prétexte à soulager ma peine. Je viens sacrifier, mais c'est à ses beautés que je viens immoler toutes mes volontés. Vous la verrez, Seigneur. Ah ! Quel comble de joie ! Cette chère beauté consent que je la vois. Mais ai-je sur son âme encore quelque pouvoir? Quelque reste d'amour s'y fait-il encore voir? Quel trouble, quel transport lui cause ma venue? Puis-je tout espérer de cette heureuse vue? Vous la verrez. C'est tout ce que je vous puis dire. D'où vient que tu frémisses et que ton cœur soupire? Ne m'aime-t-elle plus? Éclaircis-moi ce point. M'en croirez-vous, Seigneur? Ne la revoyez point. Portez en lieu plus haut l'honneur de vos caresses. Vous trouverez à Rome assez d'autres maîtresses, et dans ce haut degré de puissance et d'honneur, les plus grands y tiendront votre amour à bonheur. Pour des pensées si bas, mon âme se ravale. Que je tienne Pauline à mon sort inégal, elle en a mieux usé, je la dois imiter. Je n'aime mon bonheur que pour la mériter. Voyons là, Fabien, ton discours m'importune. Allons mettre à ses pieds cette haute fortune. Non! Mais encore un coup, ne la revoyez point.
Non, c'en est trop enfin. Éclaircis-moi ce point. As-tu vu des froideurs quand tu l'en as prié? Je tremble à vous le dire. Elle est... Quoi? Mariée. Soutiens-moi, Fabian. Ce coup de foudre est grand. Il frappe d'autant plus que plus il me surprend. Seigneur, qu'est devenu ce généreux courage? La constance est ici d'un difficile usage. Je ne suis plus à moi quand j'entends ce discours. Pauline est mariée? Oui, depuis 15 jours. Oh, Polyeucte, un seigneur des premiers d'Arménie goûte de son hymen la douceur infinie. Je ne la puis du moins blâmer d'un mauvais choix, Polyeux. A du nom, et sort du sang des rois. Faible soulagement d'un malheur sans remède. Pauline, je verrai qu'un autre vous possède. Ô ciel qui, malgré moi, me renvoyez au jour, au sort qui redonnait l'espoir à mon amour. Reprenez la faveur que vous m'avez prêtée et rendez-moi la mort que vous m'avez ôté. Voyons-la toutefois. Et dans ce triste lieu, achevons de mourir en lui disant adieu, que mon cœur, chez les morts, en portant son image de mon dernier soupir, puisse lui faire hommage. Seigneur, considérez! Tout est considéré! Cette vive douleur en deviendra plus forte. Ce n'est pas un mal que je veuille guérir. Je ne veux que la voir! Soupirer et mourir. Vous vous emporterez sans doute en sa présence. Un amant qui perd tout n'a plus de complaisance. Dans un tel entretien, il suit sa passion et ne pousse qu'injures et qu'imprécations. Juge autrement de moi. Mon respect dure encore, tout violent qu'il est, mon désespoir l'adore. Quels reproches aussi peuvent m'être permis? De quoi puis-je accuser qui ne m'a rien promis? Elle n'est point parjure, elle n'est point légère. Son devoir m'a trahi, mon malheur et son père. Mais son devoir fut juste et son père eut raison, j'impute à mon malheur toute la trahison, un peu moins de fortune est plutôt arrivée, eût gagné l'un par l'autre, et me l'eût conservé. Trop heureux, mais trop tard, je n'ai pu l'acquérir. Laisse-la-moi donc voir, soupirer, et mourir. Oui. Je vais l'assurer qu'en ce malheur extrême, vous êtes assez fort pour vous vaincre vous-même. Elle a craint, comme moi, ses premiers mouvements, qu'une perte imprévue arrache aux vrais amants. Fabien, je la vois. Seigneur, souvenez-vous. Hélas. Elle aime un autre. Un autre. Et son époux? Oui, je l'aime, Seigneur. Et n'en fais point d'excuses. Que tout autre que moi vous flatte et vous abuse, Pauline, à l'âme noble et parle à cœur ouvert. Le bruit de votre mort n'est point ce qui vous perd. Si le ciel en mon choix eût mis mon hyménée, à vos seules vertus, je me serais donnée.
et toute la rigueur de votre premier sort contre votre mérite eût fait un vain effort, je découvrais en vous d'assez illustres marques pour vous préférer même au plus heureux monarque. Mais puisque mon devoir m'imposait d'autres lois, de quelque amant pour moi que mon père eût fait choix, quant à ce grand pouvoir que la valeur vous donne, vous auriez ajouté l'éclat d'une couronne. Quand je vous aurais vu, quand je l'aurais haï, j'en aurais soupiré, mais j'aurais obéi. Et sur mes passions, ma raison souveraine eût blâmé mes soupirs et dissipé ma haine. Que vous êtes heureuse. Et qu'un peu de soupir fait un aisé remède à tous vos déplaisirs. Ainsi de vos désirs. Toujours, reine absolue, les plus grands changements vous trouvent résolus. De la plus forte ardeur, vous portez vos esprits jusqu'à l'indifférence, et peut-être au mépris, et votre fermeté fait succéder sans peine la faveur au dédain et l'amour à la haine. Aucun peu de votre humeur ou de votre vertu soulagera les maux de mon cœur abattu, un soupir. Une larme à regret épandue m'aurait déjà guéri de vous avoir perdu. Ma raison pourrait tout sur l'amour affaibli. Et de l'indifférence irait jusqu'à l'oubli. Et mon feu, désormais se réglant sur le vôtre, je me tiendrais heureux entre les bras d'une autre. Oh, trop aimable objet qui m'avait trop charmé, et cela comme on aime! Et m'avez-vous aimé? Je voulais trop te voir! Seigneur! Et si mon âme pouvait bien étouffer les restes de sa flamme, Dieu! Que j'éviterais de rigoureux tourments, ma raison! Il est vrai, dompte mes sentiments! Mais quelque autorité que sur eux elle est prise, elle ne les règne pas, elle les tyrannise, et quoi que le dehors soit sans émotion, le dedans n'est que trouble et que sédition. Je ne sais quel charme encore vers vous m'emporte. Votre mérite est grand, si ma raison est forte, je le vois encore, tel qu'il alluma mes feux. D'autant plus puissamment solliciter mes voeux qu'il est environné de puissance et de gloire. Qu'en tout lieu, je prévous il traite de la victoire, que j'en sais mieux le prix. Et qu'il n'a point déçu le généreux espoir que j'en avais conçu. Mais ce même devoir qui le vainquit dans Rome et qui me range ici dessous les lois d'un homme, repousse encore si bien l'effort de tant d'abats qu'il déchire mon âme et ne l'ébranle pas. C'est cette vertu même à nos désirs cruels que vous louiez alors en blasphémant contre elle. Plaignez-vous-en encore, mais louez sa rigueur qui triomphe à la fois de vous et de mon cœur. Et voyez qu'un devoir moins ferme et moins sincère n'aurait pas mérité l'amour du grand Sévère. Ah, madame, excusez,
d'une aveugle douleur qui ne connaît plus rien que l'excès du malheur. Je nommais inconstance et prenais pour un crime de ce juste devoir l'effort le plus sublime de grâce. Montrez-moi à mes sens, désolé, la grandeur de ma perte et ce que vous valez, et cachant par pitié cette vertu si rare qui redouble mes feux lorsqu'elle ne sait pas. Faites voir des défauts qui puissent à leur tour affaiblir ma douleur avec mon amour. Hélas, cette vertu, quoiqu'enfin invincible, ne laisse que trop voir une âme trop sensible, ses pleurs en sont témoins. Et ces lâches soupirs qu'arrachent de nos feux les cruels souvenirs, trop rigoureux effet d'une aimable présence contre qui mon devoir a trop peu de défense. Mais si vous estimez ce vertueux devoir, conservez-moi la gloire et cessez de me voir. Épargnez-moi des pleurs qui coulent à ma honte. Épargnez-moi des feux qu'à regret je surmonte enfin. Épargnez-moi ces tristes entretiens qui ne font qu'irriter vos tourments et les miens. Que je me prive ainsi du seul bien qui me reste. Sauvez-vous d'une vue à tous les deux funeste. Quel prix de mon amour! Quel fruit de mes travaux! C'est le remède seul qui peut guérir nos maux. Je veux mourir des miens! Aimez-en la mémoire. Je veux guérir des miens. Il souillerait ma gloire. Adieu. Je vais chercher au milieu des combats cette immortalité que donne un beau trépas. Puisse le juste ciel, content de ma ruine, combler d'heures et de jours Polyeucte et Pauline. Puisse trouver sévère, après tant de malheurs, une félicité digne de sa valeur. Il l'a trouvée dans vous! Je dépendais d'un père! Oh, devoir qui me perd et qui me désespère. Je vous ai plaint tous deux. J'en verse encore des larmes. Mais, du moins, votre esprit est hors de ces alarmes. Vous voyez clairement que votre songe est vain. Sévère ne vient pas la vengeance à la main. Oh, laisse-moi respirer. Du moins, si tu me plaintes, au fort de ma douleur, tu rappelles ma crainte. Souffre un peu de relâche. À mes esprits troublés, ne m'accable point par des mots redoublés. Quoi, vous craignez encore? Je tremble, Stratonis. Ou bien que je m'effraie avec peur de justice cette injuste frayeur. Sans cesse reproduit l'image des malheurs que j'ai vus cette nuit. Sévère et généreux. Malgré sa retenue, Polyeucte sanglant frappe toujours ma vue. Vous voyez ce rival faire des vœux pour lui? Je crois même au besoin qu'il serait son appui. Mais soit cette croyance ou fausse ou véritable, son séjour en ce lieu
mais toujours redoutable. À quoi que sa vertu le puisse se disposer, il est puissant, il m'aime, et vient pour m'épouser. C'est trop versé de pleurs. Il est temps qu'il tarisse, que votre douleur cesse et vos craintes finissent. Malgré les faux avis par vos dieux envoyés, je suis vivant, madame. Et vous me revoyez. Le jour est encore long. Et ce qui plus m'effraie, la moitié de la vie se trouve déjà vraie. J'ai cru sévère aux morts et je le vois ici. Je le sais. Mais enfin, j'en prends peu de soucis. Je suis dans mes litelles. Et quel que soit sévère, votre père est comment ? Et l'on m'y considère. Et je ne pense pas qu'on puisse, avec raison d'un cœur tel que le sien, craindre une trahison. On m'avait assuré qu'il vous faisait visite, et je venais lui rendre un honneur qu'il mérite. Il vient de me quitter, assez triste et confus, mais j'ai gagné sur lui qu'il ne me verra plus. Quoi, vous me soupçonnez déjà de quelque ombrage ? Je ferais à tous trois un trop sensible outrage. J'assure mon repos. Que troublent ces regards ? La vertu la plus ferme évite les hasards qui s'exposent au péril, veut bien trouver sa perte. Et pour vous en parler avec une âme ouverte, depuis qu'un vrai mérite a pu nous enflammer, sa présence toujours a droit de nous charmer, outre qu'on doit rougir de s'en laisser surprendre, on souffre à résister, on souffre à s'en défendre, et bien que la vertu triomphe de ses feux, la victoire est pénible et le combat honteux. Vertu trop parfaite et devoir trop sincère, que vous devez coûter de regrets à sévères. Qu'au dépend d'un beau feu, vous me rendez heureux. Et que vous êtes douce à mon cœur amoureux. Plus je vois mes défauts, et plus je vous contemple, plus j'admire... Seigneur ! Félix vous mande au temple. La victime est choisie et le peuple à genoux. Et pour sacrifier, on n'attend plus que vous. Va, nous allons te suivre. Y venez-vous, madame ? Sévère craint ma vue, elle irrite sa flamme. Je lui tiendrai parole et ne veux plus le voir. Adieu. Vous l'y verrez. Pensez à son pouvoir et ressouvenez-vous que sa faveur est grande. Allez ! Tout son crédit n'a rien que j'appréhende. Et comme je connais sa générosité, nous ne nous combattrons que de civilité. Où pensez-vous aller ? Au temple, où l'on m'appelle. Quoi ? Vous mêler aux vœux d'une troupe infidèle ? Oubliez-vous déjà que vous êtes chrétien ? Vous, par qui je le suis, vous en souvient-il bien ? J'aborde les faux dieux ! Et moi, je les déteste ! Je tiens leur culte impie ! Et je le tiens funeste ! Fuyez donc leurs autels ! Je les veux renverser ! Et mourir dans leur temple ! Ou les y terrasser ! Allons ! Mon cher Néarque, allons aux yeux des hommes braver l'idolâtrie et montrer qui nous sommes. C'est l'attente du ciel.
Il nous la faut remplir. Je viens de le promettre et je vais l'accomplir. Je rends grâce à ce Dieu que tu m'as fait connaître de cette occasion qu'il a si tôt fait naître. Ou déjà, sa bonté, prête à me couronner, daigne éprouver la foi qu'il vient de me donner. Ce zèle est trop ardent. Souffrez qu'il se modère. On en peut avoir trop pour le Dieu qu'on révère. Vous trouverez la mort. Je la cherche pour lui. Et si ce cœur s'ébranle? Dieu sera mon appui. Dieu ne commande point que l'on s'y précipite. Plus elle est volontaire, et plus elle le mérite. Il suffit, sans chercher, d'attendre et de souffrir. Il souffre avec regret qu'il n'ose pas s'offrir. Mais dans ce temple, enfin, la mort est assurée. Mais dans le ciel, déjà la palme est préparée. Par une sainte vie, il faut la mériter. Mes crimes en vivant me la pourraient ôter. Pourquoi mettre au hasard ce que la mort assure? Quand elle ouvre le ciel, peut-elle sembler dure? Je suis chrétien né à Arc et le suis tout à fait. La foi que j'ai reçue aspire à son effet. Qui fuit, croit lâchement et n'a qu'une foi morte. Ménagez votre vie, à Dieu même, elle importe. Vivez pour protéger les chrétiens en ces lieux. L'exemple de ma mort les fortifiera mieux. Vous voulez donc mourir? Vous aimez donc à vivre? Je ne puis déguiser que j'ai peine à vous suivre. Sous l'horreur des tourments, je crains de succomber. Qui marche assurément n'a point peur de tomber. Dieu fait part au besoin de sa force infinie. Qui craint de le nier, dans son âme le nie. Il croit le pouvoir faire et doute de sa foi. Qui n'appréhende rien présume trop de soi. J'attends tout de sa grâce et rien de ma faiblesse. Mais loin de me presser, il faut que je vous presse. D'où vient cette froideur? Dieu même a craint la mort. Il s'est offert pourtant. Suivons ce saint effort. Dressons-lui des autels sur des monceaux d'idoles. Il faut, je me souviens encore de vos paroles négligées, pour lui plaire et femmes et biens et rangs, exposer pour sa gloire et verser tout son sang. Hélas, qu'avez-vous fait de cet amour parfait que vous me souhaitiez et que je vous souhaite? Si vous en restez encore, n'êtes-vous point jaloux qu'un grand-père chrétien n'en montre plus que vous? Vous sortez du baptême! Et ce qui vous anime, c'est sa grâce quand vous n'affaiblit aucun crime. Comme encore tout entière, elle agit pleinement et tout semble possible à son feu véhément. Mais cette même grâce en moi a diminué. Et par tant de péchés sans cesse exténués, agit aux grands effets avec tant de langueur que tout semble impossible à son peu de vigueur. Cette indigne mollesse et ses lâches défenses sont des punitions qu'attirent mes offenses. Mais Dieu, dont on ne doit jamais se défier, me donne votre exemple à me fortifier. Allons, cher Polyeucte, allons aux yeux des hommes, braver l'idolâtrie et montrer qui nous sommes. Puissais-je vous donner l'exemple de souffrir comme vous me donnez celui de vous offrir. À cet heureux transport que le ciel vous envoie, je reconnais Néarc. Et j'en pleure de joie. Ne perdons plus de temps. Le sacrifice est prêt, allons-y. Du vrai Dieu, soutenir l'intérêt. Allons fouler aux pieds ce foudre ridicule dont arme un bois pourri ce peuple trop crédule. Allons en éclairer l'aveuglement fatal. Allons briser ces dieux de pierre et de métal. Abandonnons nos jours à cette ardeur céleste. Faisons triompher Dieu. Il dispose du reste.
de soucis flottants. Que de confus nuages présentent à mes yeux d'inconstantes images. Douce tranquillité que je n'ose espérer, que ton divin rayon tarde à les éclairer. Mille agitations que mes troubles produisent, dans mon cœur ébranlé tour à tour se détruisent, aucun espoir ni coule où j'ose persister, aucun effroi n'y règne, où j'ose m'arrêter mon esprit, embrassant tout ce qu'ils s'imaginent, voient tantôt mon bonheur et tantôt ma ruine, et suit leur vaine idée avec si peu d'effet qu'il ne peut espérer ni craindre tout à fait. Sévère. Incessamment brouille ma fantaisie. J'espère en sa vertu. Je crains sa jalousie et je n'ose penser que d'un œil bien égal, Polyeucte en ces lieux puisse voir son rival. Mais sachons en l'issue, eh bien, ma Fratonis, comment s'est terminé ce pompeux sacrifice? Ces rivaux généreux au temple se sont vus. Ah, Polyeucte! Mais vos enfants étaient déçus. J'en vois sur ton visage une mauvaise marque. Se sont-ils querellés? Polyeucte, Néarde, les chrétiens! Mais pardon, les chrétiens! Je ne puis! Prépare mon âme à d'étranges ennuis. Vous n'en sauriez avoir une plus juste cause. L'ont-ils assassiné? Ce serait peu de choses. Tout votre songe est vrai. Polyeucte n'est plus. Il est mort. Non, il vit, mais... Oh, pleurs superflus. Ce courage si grand, cette âme si divine, n'est plus digne du jour ni digne de Pauline. Ce n'est plus cet époux si charmant à vos yeux, c'est l'ennemi commun de l'État et des dieux, un méchant, un infâme, un rebelle, un perfide, un traître, un scélérat, un lâche, un parricide, une peste exécrable à tous les gens de bien, un sacrilège, un pis. En un mot, un chrétien. Ce mot aurait suffi sans ce torrent d'injures. Ces titres aux chrétiens sont ceux des impostures. Il est ce que tu dis, s'il embrasse leur foi, mais il est mon époux. Et tu parles à moi. Ne considérez plus que le Dieu qu'il adore. Je l'aimais par devoir. Ce devoir dure encore. Il vous donne à présent sujet de le haïr, qui trahit tous nos dieux auraient pu vous trahir. Je l'aimerais encore quand il m'aurait trahi. Et si de tant d'amour tu peux être ébahi, apprends que mon devoir ne dépend point du sien. Qu'il y manque, s'il veut, je dois faire le mien, quoi. S'il aimait d'ailleurs, serais-je autorisée à suivre à son exemple une ardeur insensée? Quelque chrétien qu'il soit, je n'en ai point d'horreur. Je chéris sa personne. Et je hais son erreur. Mais quel ressentiment t'en témoigne mon père? Une secrète rage, un excès de colère, malgré qui, toutefois, un reste d'amitié montre pour Polyeucte encore quelque pitié. Oh. Il ne veut point sur lui faire agir sa justice que du traître Néarque il n'ait vu le supplice. Quoi, Néarque en est donc? Néarque l'a séduit. De leur vieille amitié, c'est là l'indigne fruit. Ce perfide tantôt en dépit de lui-même, l'arrachant de vos bras, le traînait au baptême. Voilà ce grand secret et si mystérieux que n'en pouvait tirer votre amour curieux. Tu me blâmais alors d'être trop importune. Je ne prévoyais pas une telle infortune. Apprends-moi
cependant, ce qu'ils ont fait au temple, c'est une impiété qui n'eut jamais d'exemple. Je ne puis y penser sans frémir à l'instant et craindre de faire un crime en vous la racontant. Apprenez en deux mots leur brutale insolence. Le prêtre avait à peine obtenu du silence et de vers l'Orient assurer son aspect qu'ils ont fait éclater leur manque de respect. À chaque occasion de la cérémonie, à l'envie l'un et l'autre étalait sa manie. Des mystères sacrés hautement se moquaient, traitaient de mépris les dieux qu'on invoquait. Tout le peuple en murmure. Et Félix en offense. Mais tous deux, s'emportant à plus d'irrévérence. Quoi, lui dit Polyeucte en élevant sa voix. Adorez-vous des dieux ou de pierre ou de bois? Ici, dispensez-moi du récit des blasphèmes qu'ils ont vomis tous deux, contre Jupiter même. L'adultère et l'inceste en étaient des plus doux. Peuple, dit-il ensuite. Ô peuple, écoutez tous. Le dieu de Polyeucte, celui de Néarque, de la terre et du ciel est l'absolu monarque. Seul être indépendant, seul maître du destin, seul principe éternel et souveraine fin, c'est ce dieu des chrétiens qu'il faut qu'on remercie des victoires qu'il donne à l'empereur Décie. Lui seul tient en sa main le succès des combats. Il le veut élever, il le peut mettre à bas. Sa bonté, son pouvoir, sa justice est immense. C'est lui seul qui punit, lui seul qui récompense. Vous adorez en vain des monstres impuissants. Se jetant à ces mots sur le vin et l'encens, après en avoir mis les saints vases par terre, sans crainte de Félix, sans crainte du tonnerre, d'une fureur pareille, il court à l'autel. A-t-on vu jamais, a-t-on rien vu de tel? Du plus puissant des dieux, nous voyons la statue, par une main impie, à leurs pieds abattus. Les mystères troublaient le temple, profanaient la fuite et les clameurs d'un peuple mutiné qui craint d'être accablé sous le courroux céleste, Félix. Mais le voici qui vous dira le reste. Une telle insolence, avoir osé paraître en public, à ma vue, il en mourra, le traître. Je vous fais que votre fille embrasse vos genoux. Je parle de Néarque et non de votre époux. Quelqu'un digne qu'il soit de ce doux nom de gendre, mon âme lui conserve un sentiment plus tendre. La grandeur de son crime et de mon déplaisir n'a pas éteint l'amour qui me l'a fait choisir. Je n'attendais pas moins de la bonté d'un père. Je pouvais l'immoler à ma juste colère, car vous n'ignorez pas à quel comble d'horreur de son audace impie a monté la fureur. Vous l'avez pu savoir, du moins, de Stratonis. Je sais que de Néarque il doit voir le supplice. Du conseil qu'il doit prendre, il sera mieux instruit quand il verra punir celui qui l'a séduit. Ô spectacle sanglant d'un ami qu'il faut suivre, la crainte de mourir et le désir de vivre ressaisissent une âme avec tant de pouvoir que qui voit le trépas cesse de le vouloir. L'exemple touche plus que ne fait la menace. Cette indiscrète ardeur tourne bientôt en glace.
et nous verrons bientôt son cœur inquiété me demander pardon de tant d'impiété. Vous pouvez espérer qu'il change de courage? Au dépend de Néart qu'il doit se rendre sage. Il le doit, mais... Hélas, où me renvoyez-vous? Et quel triste hasard ne courpoint mon épouse et de son inconstance. Il faut qu'enfin j'espère le bien que j'espérais de la bonté d'un père. Je vous en fais trop voir, Pauline, à consentir qu'il évite la mort par un prompt repentir. Je devais même peine à des crimes semblables. Et, mettant différence entre ces deux coupables, j'ai trahi la justice à l'amour paternel. Je me suis fait pour lui, moi-même, criminel. Et j'attendais de vous, au milieu de vos craintes, plus de remerciements que je n'entends de plaintes. De quoi remercier qui ne me donne rien? Je sais quelle est l'humeur et l'esprit d'un chrétien. Dans l'obstination jusqu'au bout, il demeure. Vouloir son repentir, c'est ordonner qu'il meure. Sa grâce est en sa main. C'est à lui d'y rêver. Faites-la tout entière. Il la peut achever. Ne l'abandonnez pas aux fureurs de sa secte. Je l'abandonne aux lois qu'il faut que je respecte. Est-ce ainsi que d'engendre un beau-père et la pluie? Qu'il fasse autant pour foi comme je fais pour lui. Mais il est aveuglé. Mais il se plaît à l'être. Qui chérit son erreur ne la veut pas connaître. Mon père, au nom des dieux... Ne les réclamez pas, ces dieux dont l'intérêt demande son trépas. Ils écoutent nos vœux. Eh bien, qu'ils leur en fassent. Au nom de l'empereur dont vous tenez la place... J'ai son pouvoir en main. Mais s'il me l'a commis, c'est pour le déployer contre ses ennemis. Polyeucte l'est-il? Tout chrétien sont rebelles. N'écoutez point pour lui ces maximes cruelles. En épousant Pauline, il s'est fait votre sang. Je regarde sa faute et ne vois plus son rang. Quand le crime d'État se mêle au sacrilège, le sang ni l'amitié n'ont plus de privilèges. Quel excès de rigueur! Moindre que son forfait. Oh, non, ce affreux, trop véritable effet. Voyez-vous qu'avec lui, vous perdez votre fille? Les dieux et l'empereur sont plus que ma famille. La perte de tous deux ne vous peut arrêter? J'ai les dieux aidés si ensemble à redouter. Mais nous n'avons encore à craindre rien de triste. Dans son aveuglement, pensez-vous qu'il persiste? S'il nous semblait tantôt courir à son malheur, c'est d'un nouveau chrétien la première chaleur. Si vous l'aimez encore, quittez cette espérance que deux fois en un jour il change de croyance. Outre que les chrétiens ont plus de fermeté, vous attendez de lui trop de légèreté. Ce n'est point une erreur. Avec le lait sucé que me sent l'examiner, son âme est embrassée polyeucte et chrétien parce qu'il l'a voulu. Et vous portez au temple un esprit résolu. Vous devez présumer de lui comme du reste. Le trépas n'est pour eux ni honteux, ni funeste. Ils cherchent de la gloire à mépriser nos dieux. Aveugles pour la terre, ils aspirent aux cieux et croyant que la mort leur en ouvre la porte, tourmentés, déchirés, assassinés, n'importe. Les supplices leur sont ce qu'à nous les plaisirs et les mènent au but où tant de leurs désirs la mort, la plus infâme, ils l'appellent martyr. Eh bien donc, Polyeucte aura ce qu'il désire. N'en parlons plus. Mon père ! Albin, en est-ce fait? Oui, Seigneur. Et Néarque a payé son forfait. Et notre Polyeucte a dû trancher sa vie. Il l'a vu. Mais hélas, avec un œil d'envie, il brûle de le suivre au lieu de reculer. Et son cœur s'affermit au lieu de s'ébranler. Vous le disiez bien. Encore un coup, mon père. Si jamais mon respect a pu vous satisfaire, si vous l'avez prisé, si vous l'avez chérie... Vous aimez trop, Pauline, un indigne mari. Je l'ai de votre main. Mon amour est sans crime. Il est de votre choix la glorieuse estime, et j'ai, pour l'accepter, éteint le plus beau feu que Dinah m'a bien né et mérité l'aveu. Au nom de cet aveugle, et prompte obéissance,
que j'ai toujours rendu aux lois de la naissance, si vous avez pu tout sur moi, sur mon amour, que je puisse sur vous quelque chose à mon tour. Par ce juste pouvoir, à présent trop à craindre, par ces beaux sentiments qu'il m'a fallu contraindre, ne m'ôtez pas vos dons, ils sont chers à mes yeux et m'ont assez coûté pour m'être précieux. Vous m'importunez trop. Bien que j'ai un cœur tendre, je n'aime la pitié qu'au prix que j'en veux prendre. Préparez-vous à voir ce malheureux chrétien et faites votre effort quand j'aurai fait le mien. Allez, n'irritez plus un père qui vous aime et tâchez d'obtenir votre époux de lui-même. Tantôt, jusqu'en ce lieu, je le ferai venir. Cependant, quittez-nous, je veux l'entretenir. De grâce, permettez-moi. Laissez-nous seuls, vous dis-je. Votre douleur m'offense autant qu'elle m'afflige. À gagner Polyeucte, appliquez tous vos soins. Vous avancerez plus en m'importunant moins. Albin, comme est-il mort ? En brutal, en impie, en bravant les tourments, en dédaignant la vie, sans regret, sans murmure et sans étonnement, dans l'obstination et l'endurcissement, comme un chrétien enfin, le blasphème à la bouche. Et l'autre ? Je l'ai dit déjà, rien ne le touche. Loin d'en être abusé, son cœur en est plus haut. On l'a violenté pour quitter l'échafaud. Il est dans la prison où je l'ai vu conduire, mais vous êtes bien loin encore de le réduire. Que je suis malheureux. Tout le monde vous plaint. On ne sait pas les maux dont mon cœur est atteint. De pensée sur pensée, mon âme est agitée. De soucis sur soucis, elle est inquiétée. Je sens l'amour, la haine, et la crainte et l'espoir, la joie et la douleur, tour à tour, m'émouvoir. J'entends des sentiments qui ne sont pas croyables. J'en ai de violents, j'en ai de pitoyables. J'en ai de généreux qui n'oseraient agir. J'en ai même de bas et qui me font rougir. J'aime ce malheureux que j'ai choisi pour gendre. Je hais l'aveugle erreur qui le vient de surprendre. Je déplore sa perte et, le voulant sauver, j'ai la gloire des dieux ensemble à conserver. Je redoute leur foudre et celle de Décie. Il y va de ma charge, il y va de ma vie. Ainsi, tantôt pour lui, je m'expose au trépas et tantôt je le perds pour ne me perdre pas. Décie excusera l'amitié d'un beau-père et d'ailleurs Polyeucte et d'un sang qu'on révère. À punir les chrétiens, son ordre est rigoureux. Et plus l'exemple est grand, plus il est dangereux. On ne distingue point quand l'offense est publique. Et lorsqu'on dissimule un crime domestique, par quelle autorité peut-on, par quelle loi, châtier en autrui ce qu'on souffre chez soi? Si vous n'osez avoir d'égard à sa personne, écrivez à Décie, afin qu'il en ordonne. Ces vers me perdraient si j'en usais ainsi. Sa gloire est... Son pouvoir font mon plus grand souci. Si j'avais différé de punir un tel crime, quoi qu'il soit généreux, quoi qu'il soit magnanime, il est homme et sensible, et je l'ai dédaigné. Et de tant de mépris, son esprit indigné, que met au désespoir cet hymen de Pauline. Du courroux de Décie obtiendrait ma ruine. Pour venger un affront, tout semble être permis. Et les occasions tentent les plus remis. Peut-être, et ce soupçon n'est pas sans apparence, il rallume en son cœur déjà quelque espérance. Et croyant bientôt voir Polyeucte puni, il rappelle un amour à grand-peine banni. Juge si sa colère, en ce cas implacable, me ferait innocent de sauver un coupable. Et s'il m'épargnerait, voyant par mes bontés une seconde fois ses desseins avortés.
Que dirais-je? Un penseur indigne, bas et lâche. Je l'étouffe, il renaît, il me flatte et me fâche. L'ambition toujours me le vient présenter, et tout ce que je puis, c'est de le détester. Polyeucte est ici l'appui de ma famille. Mais si, par son trépas, l'autre épousait ma fille, j'acquerrais bien par là de plus puissants appuis qui me mettraient plus haut, 100 fois que je ne suis. Mon cœur en prend par force une maligne joie. Mais que plutôt le ciel à tes yeux me foudroie, qu'à des pensées si bas je puisse consentir, que jusque-là ma gloire ose se démentir. Votre cœur est trop bon, et votre âme trop haute. Mais vous résolvez-vous à punir cette faute? Je vais, dans la prison, faire tout mon effort à vaincre cet esprit par l'effroi de la mort. Et nous verrons après ce que pourra Pauline. Que ferez-vous enfin si toujours il s'obstine? Ne me presse point tant! Dans un tel déplaisir, je ne puis que résoudre et ne sais que choisir. Je dois vous avertir, en serviteur fidèle, qu'en sa faveur déjà la ville se rebelle et ne peut voir passer par la rigueur des lois sa dernière espérance et le sang de ses rois. Je tiens sa prison même assez mal assurée. J'ai laissé tout autour une troupe éplorée. Je crains qu'on ne la force. Il faut donc l'en tirer et l'amener ici pour nous en assurer. Tirez-l'en donc vous-même et d'un espoir de grâce apaiser la fureur de cette populace. Alors. Et s'il persiste à demeurer chrétien, nous en disposerons sans qu'elle en sache rien. Albin, que me veut-on? Pauline vous demande. Ô présence, ô combat que surtout j'appréhende. Félix, dans la prison, j'ai triomphé de toi, j'ai ri de ta menace, et t'es vu sans effroi. Tu prends pour t'en venger de plus puissantes armes. Je craignais beaucoup moins tes bourreaux que ces larmes. Seigneur, qui vois ici les périls que je cours en ce pressant besoin, redouble ton secours. Et toi, qui tout sortant encore de la victoire, regarde mes travaux du séjour de la gloire, cher Néarque, pour vaincre un si fort ennemi, prête du haut du ciel la main à ton ami. Albin, oseriez-vous me rendre un bon office? Non pour me dérober aux rigueurs du supplice, ce n'est pas mon dessein qu'on me fasse évader. Comme vous n'avez pas besoin de me garder, vous m'obligeriez fort d'aller périr sévère. Je crois que sans péril, on peut me satisfaire. Si j'avais pu lui dire un secret important, il vivrait plus heureux et je mourrais content. Ne perds point de temps et reviens promptement. Je serai de retour, Seigneur, dans un moment.
source délicieuse en misère féconde. Que voulez-vous de moi ? Flatteuse volupté, honteux attachement de la chair et du monde, que ne me quittez-vous quand je vous ai quitté ? Allez ! Honneur, plaisir qui me livrait la guerre. Toute votre félicité, sujette à l'instabilité, en moins de rien tombe par terre. Et comme elle a l'éclat du verre, elle en a la fragilité. Ainsi, n'espérez pas qu'après vous je soupire. Vous me montrez en vain vos charmes impuissants. Vous étalez en vain par tout ce vaste empire les ennemis de Dieu pompeux et florissants. Il étale à son tour des revers équitables, par qui les grands sont confondus, et les glaives qu'il tient, pendus sur les plus fortunés coupables, sont d'autant plus inévitables que leurs coups sont moins attendus. Que cependant, Félix, m'immole à ta colère. Décide qu'un rival plus puissant éblouisse ses yeux qu'aux dépens de ma vie. Il s'en fasse beau-père et qu'à titre d'esclave, il commande en ces lieux. Je consens, ou plutôt j'aspire à ma ruine. Monde, pour moi, tu n'es plus rien. Je porte en un cœur tout chrétien une flamme toute divine. Et je ne regarde Pauline que comme un obstacle à mon bien. Sainte douceur du ciel! Adorables idées! Vous remplissez un cœur qui vous peut recevoir. De vos sacrés attraits, les âmes possédées ne conçoivent plus rien qui les puisse émouvoir. Vous promettez beaucoup et donnez davantage. Vos biens ne sont point inconstants. Et l'heureux trépas que j'attends ne vous sert que d'un doux passage pour nous introduire au partage qui nous rend à jamais contents. C'est vous, ô feu divin, que rien ne peut éteindre, qui m'allez faire voir Pauline sans la craindre. Je la vois. Mais mon cœur, d'un saint zèle enflammé, n'en goûte plus la part dont il était charmé. Et mes yeux éclairés des célestes lumières ne trouvent plus aussi à leur grâce coutumière. Madame, quel dessein vous fait me demander ? Est-ce pour me combattre ou pour me seconder ? Cet effort généreux de votre amour parfait vient-il à mon secours ? Vient-il à ma défaite ? Apportez-vous ici la haine ou l'amitié ? Comme mon ennemi ou ma chère moitié ? Vous n'avez point ici d'ennemi que vous-même. Seul vous vous haïssez. Lorsque chacun vous aime, seul vous exécutez tout ce que j'ai rêvé. Ne veuillez pas vous perdre. Et vous êtes sauvé.
à quelque extrémité que votre crime passe, vous êtes innocent si vous vous faites grâce. Daignez considérer le sang dont vous sortez. Vos grandes actions, vos rares qualités chéries de tout le peuple, estimées chez le prince, gendre du gouverneur de toute la province. Je ne vous compte à rien le nom de mon épouse, c'est un bonheur pour moi qui n'est pas grand pour vous. Mais après vos exploits, après votre naissance, après votre pouvoir, voyez notre espérance. Et n'abandonnez pas à la main d'un bourreau ce qu'à nos justes vœux promet un sort si beau. Je considère plus. Je sais mes avantages et l'espoir que sur eux forment les grands courages. Ils n'aspirent enfin qu'à des biens passagers. Que troublent les soucis, que suivent les dangers. La mort nous les ravit. La fortune s'en joue aujourd'hui dans le trône et demain dans la boue. Et leur plus haut éclat fait tant de mécontents que peu de vos Césars en ont joui longtemps. J'ai de l'ambition, mais plus noble et plus belle. Cette grandeur périt, j'en veux une immortelle, un bonheur assuré, sans mesure et sans fin. Au-dessus de l'envie, au-dessus du destin, est-ce trop lâcheté que d'une triste vie qui tantôt, qui soudain me peut être ravi, qui ne me fait jouir que d'un incident qui fuit et ne peut m'assurer de celui qui le suit. Voilà de vos chrétiens les ridicules songes. Voilà jusqu'à quel point vous charmez leurs mensonges. Tout votre sang qu'est peu pour un bonheur si doux. Mais pour en disposer, ce sang est-il à vous? Vous n'avez point la vie ainsi qu'un héritage. Le jour qui vous la donne, en même temps l'engage, vous la devez au prince, au public, à l'État. Je la voudrais pour eux perdre dans un combat. Je dois ma vie au peuple, au prince, à sa couronne. Je la dois bien plus au Dieu qui me la donne. Si mourir pour son prince est un illustre sort quand on meurt pour son Dieu, quelle sera la mort? Quel Dieu? Tout bon, Pauline! Il entend vos paroles. Et ce n'est pas un Dieu comme vos dieux. Frivoles, insensibles et sourds, impuissants, mutilés. De bois, de marbre, d'or, comme vous les voulez, c'est le Dieu des chrétiens, c'est le mien, c'est le vôtre. Et la terre et le ciel n'en connaissent point d'autre. Adorez-le dans l'âme et n'en témoignez rien. Que je sois tout ensemble, idolâtre et chrétien. Ne feignez qu'un moment. Laissez partir ces vers et donnez lieu d'agir aux bontés de mon Père. Les bontés de mon Dieu sont bien plus à chérir. Il m'ôte des périls que j'aurais pu courir et sans me donner lieu de tourner en arrière, sa faveur me couronne entrant dans la carrière. Du premier coup de vent, il me conduit au port. Et sortant du baptême, il m'envoie à la mort. Si vous pouviez comprendre, et le peu qu'est la vie, et de quelle douceur cette mort est suivie. Mais que ça de parler de ce trésor caché à des esprits que Dieu n'a pas encore touchés. Cruel. Car il est temps que ma douleur éclate et qu'un juste reproche accable une âme ingrate. Est-ce là ce beau feu? Sont-ce là tes serments? Témoignes-tu pour moi des moindres sentiments? Je ne te parlais point de l'état déplorable où ta mort va laisser ta femme inconsolable. Je pensais que l'amour t'en parlerait assez et je ne voulais pas de sentiments forcés. Mais cet amour si ferme,
m'avais promise et que je t'ai portée quand tu me veux quitter. Quand tu me fais mourir, t'as pu te l'arracher de mes larmes. Un soupir. Tu me quittes. Ingrat. Le fais avec joie. Tu ne la caches pas. Tu veux que je la voie. Et ton cœur. Insensible à ces tristes appâts. Se figure un bonheur où je ne serai pas. Dont là le dégoût qu'apporte l'Hyménée. Je te suis odieuse après m'être donnée. Hélas. Que cet hélas a de peine à sortir. Encore s'il commençait un heureux repentir, que tout forcé qu'il est, j'y trouverais de charme. Mon courage, il s'émeut, je vois couler des larmes. J'en verse. Et plus à Dieu qu'à force d'en verser, ce cœur trop endurci se put enfin percer. Le déplorable état que je vous abandonne est bien digne des pleurs que mon amour vous donne. Et si l'on peut au ciel sentir quelques douleurs, j'y pleurerai pour vous l'excès de vos malheurs. Mais si, dans ce séjour de gloire et de lumière, ce Dieu tout juste et bon peut souffrir ma prière. Si l'idamier écoutait un conjugal amour, sur votre aveuglement il répandra le jour. Seigneur, de vos bontés, il faut que je l'obtienne. Elle a trop de vertus pour n'être pas chrétienne. Avec trop de mérite, il vous plut la former pour ne vous pas connaître et ne vous pas aimer, pour vivre des enfers, esclaves infortunés, et sous leur triste joug mourir comme elle est née. Que dis-tu, malheureux? Qu'oses-tu souhaiter? Ce que de tout mon sang je voudrais acheter. Que puis-je? C'est en vain qu'on se mette en défense. Ce Dieu touche les cœurs lorsque moins on y pense. Ce bienheureux moment n'est pas encore venu. Il viendra, mais le temps ne m'en est pas connu. Quittez cette chimère et m'aimer. Je vous aime beaucoup moins que mon Dieu, mais bien plus que moi-même. Au nom de cet amour, ne m'abandonnez pas. Au nom de cet amour, daignez suivre mes pas. C'est peu de me quitter, tu veux donc me séduire? C'est peu d'aller au ciel. Je vous y veux conduire. Imagination! Céleste vérité! Étrange aveuglement! Éternelle clarté! Tu préfères la mort à l'amour de Pauline! Vous préférez le monde à la bonté divine? Va! Cruel. Va mourir. Tu ne m'aimas jamais. Vivez heureuse au monde et me laissez en paix. Oui, je t'y vais laisser. Ne trompez plus en peine. Je vais! Mais quel dessein en ce lieu vous amène, Sébère? Aurait-on cru qu'un cœur si généreux pu venir jusqu'ici braveur à malheureux? Vous traitez mal, Pauline, un si rare mérite. À ma seule prière, il rend cette visite. Je vous ai fait, Seigneur, une incivilité que vous pardonnerez à ma captivité. Possesseur d'un trésor dont je n'étais pas digne, souffrez avant ma mort que je vous le résigne, et laisse la vertu la plus rare à nos yeux qu'une femme jamais pu recevoir des cieux.
aux mains du plus vaillant et du plus honnête homme qui ait adoré la terre et qui a vu naître Rome. Vous êtes digne d'elle, elle est digne de vous. Ne la refusez pas de la main d'un époux. S'il vous a désuni, sa mort vous va rejoindre. Qu'un feu jadis si beau n'en devienne pas moins. Rendez-lui votre cœur et recevez sa foi. Vivez heureuse au monde et mourrez comme moi. C'est le bien qu'à tous deux Polyope te désire. Qu'on me mène à la mort, je n'ai plus rien à dire. Il me faut l'avouer, dans mon étonnement, je suis confus pour lui de son aveuglement. Sa résolution a si peu de pareil qu'à peine je me fie encore à mes oreilles. Un cœur qui vous chérit. Mais quel cœur assez bas aurait pu vous connaître et ne vous chérir pas? Un homme aimé de vous, sitôt qu'il vous possède, sans regret, il vous quitte. Il fait plus, il vous cède. Et comme si vos feux étaient un don fatal, il en fait à présent lui-même à son rival. Pour moi, si mes destins un peu plus tôt propices eussent de votre hymen honoré mes services, je n'aurais adoré que l'éclat de vos yeux. J'en aurais fait mes rois, j'en aurais fait mes dieux. Connaissez Pauline tout entière. Mon Polyeucte touche à son heure dernière. Pour achever de vivre, il n'a plus qu'un moment. Vous en êtes la cause. Encore qu'innocemment, je ne sais si votre âme, à vos désirs ouverts, aurait osé former quelque espoir sur sa perte, mais sachez qu'il n'est point de si cruel trépas, ou d'un front assuré, je ne porte mes pas. Qu'il n'est point aux enfers d'horreur que je n'endure plutôt que de souiller une gloire si pure que d'épouser un homme, après son triste sort qui de quelque façon soit cause de sa mort. Et si vous me croyez d'une âme si peu saine, l'amour que j'eus pour vous tournerait tout en haine. Vous êtes généreux. Soyez-le jusqu'au bout. Mon père est en état de vous accorder tout, il vous craint. Et j'avance encore cette parole que s'il perd mon époux, c'est à vous qu'il l'immole. Sauvez ce malheureux. Employez-vous pour lui. Faites-vous un effort pour lui servir d'appui. Et je sais que c'est beaucoup que ce que je demande, mais plus l'effort est grand, plus la gloire en est grande. Conserver un rival dont vous êtes jaloux, c'est un trait de vertu qui n'appartient qu'à vous. Oh. Et si ce n'est assez de votre renommée, c'est beaucoup qu'une femme, autrefois tant aimée, et dont l'amour peut-être encore vous peut toucher, doit à votre grand cœur ce qu'elle a de plus cher. Souvenez-vous enfin que vous êtes sévère. Adieu. Résolvez seul ce que vous voulez faire. Si vous n'êtes pas tel que je l'ose espérer, pour vous briser encore, je le veux ignorer. Ah. C'est donc peu de vous perdre, il faut que je vous donne. Que je serve un rival lorsqu'il vous abandonne. Et que par un cruel et généreux effort, pour vous rendre en ses mains, je l'arrache à la mort. Il
laissez à son destin cette ingrate famille. Qu'il accorde, s'il veut, le père avec la fille, Polyeucte, Félix, l'épouse avec l'époux. D'un si cruel effort, quelle prise espérez-vous? La gloire de montrer à cette âme si belle que sévère l'égale et qu'il est digne d'elle. Qu'elle m'était bien due et que l'ordre des cieux, en me la refusant, m'est trop injurieux. Sans accuser le sort ni le ciel d'injustice, prenez garde au péril qui suit un tel service. Vous hasardez beaucoup, Seigneur, pensez-y bien. Et quoi? Vous entreprenez de sauver un chrétien? Pouvez-vous ignorer pour cette secte impie quelle est et fut toujours la haine de Décis? C'est un crime vers lui, si grand, si capital, qu'à votre faveur même, il peut être fatal. Cet avis serait bon pour quelque âme commune. S'il tient entre ses mains ma vie et ma fortune, je suis encore sévère. Et tout, son grand pouvoir ne peut rien sur ma gloire et rien sur mon devoir. Ici, l'honneur m'oblige, et j'y veux satisfaire. Qu'après le sort se montre ou propice ou contraire, comme son naturel est toujours inconstant, périssant, glorieux, je périrai content. Albin! As-tu bien vu la fourbe de Sévère? As-tu bien vu sa haine? Et vois-tu ma misère? Je n'ai vu rien en lui qu'un rival généreux, et ne vois rien en vous qu'un père rigoureux. Que tu discernes mal le cœur d'avec la mine! Dans l'âme, il hait Félix et dédaigne Pauline. Et s'il l'aima jadis, il estime aujourd'hui les restes d'un rival trop indigne de lui. Il parle en sa faveur, il me prie, il menace et me perdra, dit-il, si je ne lui fais grâce. Tranchant du généreux, il croit m'épouvanter. L'artifice est trop lourd pour ne pas les vanter. Je sais, des gens de cour, quelle est la politique. J'en connais mieux que lui la plus fine pratique. C'est en vain qu'il tempête et feint d'être en fureur. Je vois ce qu'il prétend auprès de l'empereur. De ce qu'il me demande, il m'y ferait un crime. Épargnant son rival, je serais sa victime. Et s'il avait affaire à quelque maladroit, le piège est bien tendu, peut-être il le perdrait. Mais un vieux courtisan est un peu moins crédule. Il voit quand on le joue et quand on dissimule. Et moi, j'en ai tant vu de toutes les façons qu'à lui-même, au besoin, j'en ferai des leçons. Dieu, que vous vous gênez par cette défiance! Pour subsister en cour, c'est la haute science. Quand un homme, une fois, a droit de nous haïr, nous devons présumer qu'il cherche à nous trahir. Toute son amitié nous doit être suspecte. Si Polyeucte enfin n'abandonne sa secte, quoique son protecteur est pour lui dans l'esprit, je suivrai hautement l'ordre qui m'est prescrit. Grâce! Grâce, Seigneur, que Pauline l'obtienne! Celle de l'empereur ne suivrait pas la mienne! Et loin de le tirer de ce pas dangereux, ma bonté ne ferait que nous perdre tous deux. Mais Sévère promet... Albin, je m'en défie. Je connais mieux que lui la haine de Décis. En faveur des chrétiens, s'il choquait son courroux, lui-même assurément se perdrait avec nous. Je veux tenter pourtant encore une autre voie. Amenez Polyeucte.
Et si je le renvoie, s'il demeure insensible à ce dernier effort, au sortir de ce lieu qu'on lui donne la mort. Votre ordre est rigoureux. Il faut que je le suive, si je veux empêcher qu'un désordre n'arrive. Je vois le peuple ému pour prendre son parti, et toi-même, tantôt, tu m'en as averti. Dans ce zèle pour lui qu'il fait déjà paraître, je ne sais si longtemps j'en pourrais être maître. Peut-être dès demain, dès la nuit, dès ce soir, j'enverrai des effets que je ne veux pas voir. Et sévère aussitôt, courant à sa vengeance, m'irai calomnier de quelque intelligence. Il faut rompre ce coup qui me serait fatal. Que tant de méfiance est un étrange mal. Tout vous nuit, tout vous perd, tout vous fait de l'ombrage. Mais voyez que sa mort mettra ce peuple en rage, que c'est mal le guérir, que le désespérer. En vain, après sa mort, il voudra murmurer. Et s'il ose venir à quelque violence, cette affaire a cédé 2 jours à l'insolence. J'aurai fait mon devoir, quoi qu'il puisse arriver. Mais Polyeucte vient. Tâchons à le sauver. As-tu donc pour la vie une haine si forte? Malheureux Polyeucte, et la loi des chrétiens t'ordonne-t-elle ainsi d'abandonner les tiens? Je ne hais point la vie. Et j'en aime l'usage. Mais sans attachement qui sente l'esclavage, toujours prête à la rendre au Dieu dont je la tiens, la raison me l'ordonne, et la loi des chrétiens. Et je vous montre à tous par là comme il faut vivre. Si vous avez le cœur assez bon pour me suivre. Te suivre dans l'abîme où tu te veux jeter. Mais plutôt dans la gloire où je m'en vais monter. Donne-moi pour le moins le temps de la connaître. Pour me faire chrétien. Sers-moi de guide à l'être. Et ne dédaigne pas de m'instruire en ta foi, ou toi-même à ton Dieu, tu répondras de moi. N'en riez point, Félix. Il sera votre juge. Vous ne trouverez point devant lui de refuge. Les rois et les bergers y sont d'un même rang. De tous les siens, sur vous, il vengera le sang. Je n'en répondrai plus. Et quoi qu'il en arrive, dans la foi des chrétiens, je souffrirai qu'on vive, j'en serai protecteur. Non, non. Persécutez. Et soyez l'instrument de nos félicités. Celle d'un vrai chrétien n'est que dans les souffrances. Les plus cruels tourments lui sont des récompenses. Dieu qui rend le centuple aux bonnes actions, pour comble donne encore les persécutions. Mais ces secrets, pour vous, sont fâcheux à comprendre. Ce n'est qu'à ces élus que Dieu les fait entendre. Je te parle sans fard. Et veux être chrétien. Qui peut donc retarder l'effet d'un si grand bien? La présence importune. Et de qui? De Sévère. Pour lui seul, contre toi, j'ai faim tant de colère. Dissimule un moment, jusque à son départ. Félix, c'est donc ainsi que vous parlez sans phare. Portez à vos païens, portez à vos idoles le sucre empoisonné que sèment vos paroles. Un chrétien ne craint rien, ne dissimule rien. Aux yeux de tout le monde, il est toujours chrétien. Ce zèle de ta foi ne sert qu'à te séduire si tu cours à la mort plutôt que de m'instruire. Je vous en parlerai ici. Hors de saison. Elle est un don du ciel et non de la raison. Et c'est là que bientôt, voyant Dieu face à face, plus aisément pour vous, j'obtiendrai cette grâce. Ta perte, cependant, me va désespérer. Vous avez en vos mains de quoi la réparer. En vous ôtant un genre, on vous en donne un autre, dont la condition répond mieux à la vôtre.
Ma perte n'est pour vous qu'un change avantageux. Cesse de me tenir ce discours outrageux. Je t'ai considéré plus que tu ne mérites. Mais malgré ma bonté qui croit, plus tu l'irrites. Cette insolence enfin te rendrait odieux, et je me vengerais aussi bien que nos dieux. Quoi ? Vous changez bientôt d'humeur et de langage. Le zèle de vos dieux rentre en votre courage, celui d'être chrétien s'échappe, et par hasard je vous viens d'obliger à me parler sans phare. Va ! Ne présume pas que quoi que je te jure, de tes nouveaux docteurs je suive l'imposture. Je flattais ta manie afin de t'arracher du honteux précipice où tu vas trébucher. Je voulais gagner temps pour ménager ta vie après l'éloignement d'un flatteur de défis, mais j'ai fait trop d'injures à nos dieux tout-puissants. Choisis de leur donner ton sang ou de l'enfant. Mon choix n'est pas douteux. Qui de vous deux aujourd'hui m'assassine ? Sont-ce tous deux ensemble ou chacun son tour ? Ne pourrais-je fléchir la nature ou l'amour et n'obtiendrais-je rien d'un époux ni d'un père ? Parlez à votre époux. Vivez avec Sévère. Tigre, assassine-moi, du moins, sans m'outrager. Mon amour, par pitié, cherche à vous soulager. Il voit quelle douleur dans l'âme vous possède et sait qu'un autre amour en est le seul remède. Puisqu'un si haut mérite a pu vous enflammer, sa présence toujours à droit de nous charmer, vous l'aimiez. Il vous aime et sa gloire augmentée. Qu'ai-je fait, cruel, pour être ainsi traité et pour me reprocher au mépris de ma foi un amour si puissant que j'ai vaincu pour toi ? Vois ! Pour te faire vaincre un si fort adversaire, quels efforts à moi-même il a fallu me faire ! Quel combat j'ai donné pour te donner un cœur si justement acquis à son premier vainqueur ! Et si l'ingratitude en ton cœur nous domine, fais quelque effort sur toi pour te rendre Apolline. Souffre que de toi-même elle obtienne ta vie pour vivre sous tes lois à jamais asservie. Ne désespère pas d'une âme qui t'adore. Je vous l'ai déjà dit, et vous le dis encore, vivez avec Sévère ou mourrez avec moi. Je ne méprise point vos pleurs, ni votre foi, mais de quoi que pour vous notre amour m'entretienne, je ne vous connais plus si vous n'êtes chrétienne. C'en est assez ! Félix, reprenez ce courroux, et sur cet insolent, vengez vos dieux et vous. Ah, mon père ! Son crime à peine est pardonnable, mais s'il est insensé, vous êtes raisonnable. Jetez sur votre fille un regard paternel. Ma mort suivra la mort de ce cher criminel. Malheureux Polyeucte, es-tu seul insensible ? Et veux-tu rendre seul ton crime irrémissible ? Peux-tu voir tant de pleurs d'un œil si détaché ? Peux-tu voir tant d'amour sans en être touché ? Que tout cet artifice est de mauvaise grâce. Après avoir deux fois essayé la menace, après m'avoir fait voir Néarque dans la mort, après avoir tenté l'amour et son effort, après m'avoir montré cette soif du baptême pour opposer à Dieu l'intérêt de Dieu même, vous vous joignez ensemble. Ruse de l'enfer ! Faut-il tant de fois vaincre avant que triompher ? Vos résolutions usent trop de remise. Prenez la vôtre, enfin, puisque la mienne est prise. Je n'adore aucun Dieu, maître de l'univers, sous qui tremble le ciel, la terre et les enfers. Un Dieu qui, nous aimant d'un amour infini, voulut mourir pour nous avec ignominie,
et qui, par un effort de cet excès d'amour, veut pour nous, en victime, être offert chaque jour. Mais j'ai tort d'en parler à qui ne peut m'entendre. Voyez la vague erreur que vous osez défendre! Des crimes les plus noirs, vous souillez tous vos dieux! Vous n'en punissez point qui n'est son maître aux cieux! La prostitution, l'adultère, l'inceste, le vol, l'assassinat et tout ce qu'on déteste, c'est l'exemple qu'à suivre offrent vos immortels! J'ai profané leur temple et brisé leurs autels. Je le ferais encore si j'avais à le faire! Même aux yeux de Félix! Même aux yeux de Sévère! Même aux yeux du Sénat! Aux yeux de l'Empereur! Enfin! Ma bonté cède à ma juste fureur! Adore-les! Ou meurs! Je suis chrétien. Impie! Adore-les, te dis-je! Ou renonce à la vie! Je suis chrétien. Tu l'es! Oh, cœur trop obstiné! Soldats, exécutez l'ordre que j'ai donné! Où le conduisez-vous? À la mort! À la gloire! Chère Pauline, adieu. Conservez ma mémoire. Je te suivrai partout et mourrai si tu meurs. Ne suivez point mes pas. Ou quittez vos erreurs. Qu'on l'ôte de mes yeux et que l'on m'obéisse. Puisqu'il aime à périr, je consens qu'il périsse. Je me fais violence, Albin. Mais je l'ai dû. Ma bonté naturelle aisément m'eût perdu. Que la rage du peuple à présent se déploie. Que Sévère en fureur tonne, éclate, foudroie. M'étant fait cet effort, j'ai fait ma sûreté. Mais n'es-tu point surpris de cette dureté? Vois-tu, comme le sien des cœurs impénétrables, ou des impiétés à ce point exécrables. Vous maudirez peut-être un jour cette victoire qui tient je ne sais quoi d'une action trop noire, indigne de Félix, indigne d'un Romain, répandant votre sang par votre propre main. Votre ardeur vous séduit. Mais quoi qu'elle vous dit, quand vous la sentirez une fois refroidie, quand vous verrez Pauline, et que son désespoir, par ses pleurs et ses cris, saura vous émouvoir, tu me fais souvenir qu'elle a suivi ce traître, et que ce désespoir qu'elle fera paraître de mes commandements pourra troubler les faits. Va donc, cours y m'étrendre, et voir ce qu'elle fait. Romps ce que ces douleurs y donneraient d'obstacle. Tire-la, si tu peux, de ce triste spectacle. Tâche à la consoler. Va donc! Qui te retient? Il n'en est pas besoin, Seigneur. Elle revient. Achève. Achève ton ouvrage. Une victime encore vient s'offrir à ta rage. Joins ta fille
à ton gendre. Ose. Que tardes-tu? Tu vois le même crime ou la même vertu? Ta barbarie en elle a les mêmes matières. Mon époux. En mourant, m'a laissé ses lumières. Son sang, dont tes bourreaux viennent de me couvrir, m'a dessillé les yeux et me les vient d'ouvrir. Je vois. Je sais. Je crois, je suis désabusée. De ce bienheureux sang, tu me vois baptisée. Je suis chrétienne, enfin. N'est-ce point assez dit? Conserve en me perdant ton rang et ton crédit. Redoute l'empereur, appréhende sévère. Si tu ne veux périr, ma perte est nécessaire. Plieucte m'appelle à cet heureux trépas. Je vois Néarque et lui qui me tendent les bras. Mène-moi voir tes dieux que je déteste. Ils n'en ont brisé qu'un. Je briserai le reste. On m'y verra braver tout ce que vous craignez. Ces foudres impuissants, quand leurs mains vous peignaient. Et saintement rebelle, aux lois de la naissance, une fois, envers toi, manqué d'obéissance. Père dénaturé, malheureux politique, esclave, ambitieux d'une peur chimérique, polyeucte et donc mort. Et par vos cruautés, vous pensez conserver vos tristes dignités. La faveur que pour lui je vous avais offerte, au lieu de le sauver, précipite sa perte. J'ai prié, menacé, mais sans vous émouvoir. Et vous m'avez cru fourbe ou de peu de pouvoir. Eh bien, à vos dépens, vous saurez que Sévère ne se vante jamais que de ce qu'il peut faire. Et par votre ruine, il vous fera juger que qui peut bien vous perdre eût pu vous protéger. Continuez, ô Dieu, ce service fidèle par de telles horreurs. Montrez-leur votre zèle. Adieu. Mais quand l'orage éclatera sur vous, ne doutez point du bras dont partiront les coups. Arrêtez-vous, Seigneur! Et d'une âme apaisée, souffrez que je vous livre une vengeance aisée. Ne me reprochez plus que par mes cruautés je tâche à conserver mes tristes dignités.
je dépose à vos pieds l'éclat de leur faux lustre. Celle où j'ose aspirer est un rang plus illustre. Je m'y trouve forcé par un secret tabac. Je cède à des transports que je ne connais pas, par un mouvement que je ne puis entendre. De ma fureur, je passe aux ailes de mon gendre. C'est lui, n'en doutez point, dont le sang innocent, pour son persécuteur, prit un Dieu tout-puissant. Son amour est pendu sur toute la famille, tire après lui le père, aussi bien que la fille. J'en ai fait un martyr, sa mort me fait chrétien. J'ai fait tout son bonheur, il veut faire le mien. Sans doute les chrétiens ont d'étranges manies. Ou leur félicité doit être infinie, qu'ils veuillent les étendre en tout temps, en tout lieu. J'approuve cependant que chacun ait ses dieux. Peut-être qu'après tout, ces croyances publiques ne sont qu'inventions de sages politiques. Pour contenir un peuple, ou bien pour l'émouvoir et dessus sa faiblesse établir leur pouvoir. Les martyrs, se dit en passant, furent un grand malheur dans l'histoire. Ils séduisirent. Ils tracèrent sur le chemin qu'ils suivaient des signes de sang. Et leur folie enseignait que la vérité se prouve avec du sang. La vérité n'est pas une chose que l'un posséderait et l'autre non. Et le sang est le plus mauvais témoin de la vérité. Le sang est un poison qui change la doctrine la plus pure en délire, en haine des cœurs. Et quand on irait traverser le feu pour sa doctrine, qu'est-ce que cela prouve? Il est mieux, en vérité, que notre propre doctrine soit sortie de notre propre brasier.